Ubutumwa twoha aba bantu bazana ibintu bidakwije ibyangombwa, twarabivuze, n'ubu turabivuga, n'ejo tuzosubira tubivuge. Twaragendereje turabibona. Aba bantu bazana ibi byo kubaka kenshi bararira igihe dutanguye kubihagarika, bararira bavuga yuko batari babizi, ariko turamaze kuronka ubuhamya bwinshi baba babizi. Umuntu agiye kurangura ibintu, ikintu ategerezwa kumenya cya mbere ni uko ikintu kijya ku isoko kiba gikwije ubuziranenge, kiba gikwije les normes. Rero icyo tubabwira si kindi, ni uko uko twabibonye bogira agatima ko gukunda igihugu, kuko bobo turabona yuko n'igihe twari twabihagaritse baguma bavuga: "Twaratanze amakori, twaratanze iki." Amakori azi inyuma y'ubuziranenge, kuko iyo ubuziranenge butubashwe hapfa byinshi. Nk'ibi byo kubaka inzu zirabomoka zigahitana abantu, urumva yuko ari ikintu gikomeye. Rero icyo twobwira abo bantu ni ikihe? Nibagira icyo twita mu Gifaransa nationalisme, bareke kwikunda, bakunde Abarundi muri rusange, bareke kubona amafaranga gusa. Jewe ndazana ivyuma, umuntu agure yubake. Twatanze uburoro bw'inzu zimaze kubomoka, murabizi. Ariko rero bagire umutima muri rusangi, intérêt public, kugira ngo ibintu bigende neza. Nico twoshobora kubabwira. Ibi bigatuma bazokubaha kuzana ibintu bikwije ivyangombwa. Batabizanye, nta kinya nta kigongwe, tuzobisubiza inyuma.